Ya. Susah sekali. Coba kita anuin guys. Dan sudah segini aja. Dan segini saja kita buka aja. Dan di dalamnya guys, nggak ada, nggak bisa dilihat. Dan terus dia ini, dan kita anuin dulu. Oke, sudah kita anuin guys Play-Doh-nya, dan kita masukin kembali ke dalam sini. Dan tutupannya ada di mana? Oh ya, ini tadi lupa guys. Dan kita tutup dan menjadi terpisah. Oke, dan sudah. Sekarang kita buat cetak apa lagi ya? Aduh, nggak bisa ditutup. Oke, ditutup akhirnya. Ditaruh di sini. Setelah itu ini kayak apa? Ini nggak ada apa-apanya. Coba kita anuin dulu. Pakai Play-Doh berwarna, apa itu namanya, Play-Doh yang berwarna putih aja, putih lebih menarik. Ayo kita anuin ke Play-Doh-nya, keluarkan putih. Oke, kita dan kita sebelum kita anuin ini pencet, kita mau kasih tahu jangan lupa subscribe dan like ya. Oke. Sudah kita masuk dan kita ngapain ya? Ini nggak ada anunya kayak apa ini? Oh ya, caranya nggak bisa. Harus pakai tangan lagi. Aduh, ini tangan susah betul. Hampir nih. Aduh. Oke, pakai garpu aja guys. Oke, berhasil. Wow, guys, keluar guys. Aduh, tapi susah ya. Nggak bisa guys, nggak bisa kayak apa ini. Ini sudah keluar. Dan aduh susahnya. Dan anuinkan. Susah ya dianuinnya. Oke. Aduh. Dan di sini masih nyangkut. Oke, sepertinya sudah keluar teman-teman. Jadi ini nggak bisa, ini gagal. Yang tadi teman-teman aja yang warna biru itu menang. Jadi ini nggak bisa.
kita taruh. Dan mau buat apa lagi, terserah, masih banyak aja. Membuat water sih mudah. Oke teman-teman, kita harus ngapain lagi nih? Dan kita harus membuat water. Memang ada cetakan water, ada sini. Ini dia. Oh iya nih cetakan water. Tunggu ya, kita ambil olehnya siapa dulu. Ya saja mungkin, ini kan terlalu banyak. Gampang aja. Oke. Dan katanya kita harus giniin saja, kita butuh hijau. Oke. Ini belum pas. Dan menjadi sudah begini, kita harus kasih apa lagi ya? Duh. Susahnya ditutup nih. Oke, sudah ditutup. Dan kita cari lagi yang itu namanya hijau. Oke, sudah dibuka, ternyata hijaunya segini aja. Dan ada kelihatan putihnya, kita ambil dikit saja. Dan kalian harus ambil segini. Apakah kalian ada cetaknya? Kalian tetap harus begitu. Yang seperti ini mudah. Bagaimana? Oh ya. Oke. Kita ambilnya. Tuh, sudah kita ambil. Dan apa yang terjadi? Oh lala, jadi sudah guys. Nih. Hebat kan? Tapi kalau di belakangnya jelek, di depannya bagus. Oke. Ini taruh lagi. Dan yang warna oranye ini kita taruh di sini. Taruhnya, tunggu ya. Oke. Dan kita taruh. Sekarang kita mau ngapain lagi atau enggak? Oh ya, ada rumah guys. Banyak yang kita dapatin ini cetakan lagi. Sebetulnya ini buat apa sih? Kita lihat juga ini sekelasnya. Ini gambarnya teman-teman. Saya lihat. Lalu kita tutup lagi. Sebetulnya buat apa sih ini ya? Kita taruh aja. Buat rumah deh. Buat rumah dulu. Tunggu ya, pakai pelido apa ya? Oh ya, pelido merah. Ada suara motor. Aduh. Dan kita ambil. Aduh. Merahnya dikit saja, astaga. Dan nggak punya merah yang lebih banyak coba. Oke. Dan kita masukin. Oke.
Oke. Misalnya kita keluarkan ini, katanya kita harus pakai ini. Playdohnya. Dan keluarkan. Astaga, keluarkannya. Nih. Jadi. Lala. Nih. Kalian bisa lihat enggak? Itu playdohnya. Dan lebih cahaya. Oke, kita taruh lagi di tempatnya di sini. Oke teman-teman, ini videonya selesai dulu ya. Jangan lupa subscribe dan like ya. Bye.